Sos chi non sono galu in su chelu. Est una cosa sicura chi dat allegria e cuntentesa a sos mortos e a sas mortas nostras, ca issos an bissu sa gherra, issos si deven purificare galu e nois puru comintzamus a nos purificare dae como. Achimus totu su possìbile pro li cumpàrrere prontos pro èssere abratzados dae isse. E salutate totu sos mortos e sas mortas nostras in custa 'iddedda de Vitzi chi sos caminos suos, chi sa zente ch'amus connotu chi nos abbaitat dae sos barcones, nos abbaitamus e nos ammentamus e li namus sa gherra est bissa e nois puru nos preparamus a custu mamentu. Gratzie. Adesso facciamo la benedizione dei sepolcri. Eh? Ricordo che domani la messa qui in cimitero è sempre alle 3.